Учуутал бу тылы иһиттэххинэ тута эйиэхэ үгүс билиини-көрүүнү биэрэр кыаххын-дьоҕургун арыйаргар олоххо суолу буларгар көмөлөһөр киһини саныыгын. Учууталга кэнчээри ыччаты иитии, үөрэтии үрдүк аналын итэҕэйэллэр. Ол да иһин учуутал идэтэ айымньылаах, саҥаны көрдөөһүннээх. Учитель является ключевой фигурой, которая обязана обучать учеников не только школьным премудростям, но и жизненным. Хороший наставник может найти подход к любому ученику и раскрыть их способности и таланты, которые помогут им на их жизненном пути. Учуутал, бу тылга биһиги олохпут сарсыҥҥыта, кэлэр кэскилэ иһиллэр. Билии-көрүү чыпчаалларын сүөм түспэккэ, дьулуһан, дабайар буолан, атын идэлэртэн ураты умсугутуулаах, долгутуулаах. Учуутал сылайары билбэт туруу үлэһит, ылыннарыылаах тыллаах-өстөөх киһи бэрдэ. Күннэтэ саҥаны көрдүүр, уруккунан уоскуйбат, ааспытынан астыммат уратылаах. Бу киһи аайы бэриллибэт, үгүс уустуктаах, элбэх сыралаах күндү идэ буолар. Биһиги, эдэр көлүөнэ учууталлара, аҕам саастаах биир идэлээхтэрбитин, учуутал үрдүк аатын сүгэ сылдьар чэпчэкитэ суох, ол эрэн умсугутуулаах идэҕэ уһуйааччыларбытын бу бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт махталлаах үөрэнээччилэри үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, доруобуйаны!